بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола «Фикъгьу сира ан-Набавият» абулеб тӀехьалдасан русулел ругел нилъер дарсаздасан асхӀабзабаз гьижра гьабиялъул нилъеца бицулаго, кин нилъеда гьеб бичӀчӀилеб жакъа нилъ ругеб заманаялъ ва кинаб нилъеца гьелдасан пайда бусилеб абунги. Нилъеца гъуркьараб дарсида бицун аралдасан ккола, хӀакъикъаталда имтихӀан, хӀалбихьи, гьеб букӀи Аллагьас жиндир лагъзадеридасан гьабулеб. Анбиял-русулазул имтихӀан, хӀалбихьи, цуязде унти тӀаде тӀамун, цуязде тӀаде туснахъ тӀамун ва цуяз жодор ватӀан тезе кке тӀаде тӀамун, гьединанго имамзабазул имтихӀан, хӀалбихьи, гьединанго гьезда хадур гӀалимзабазул, гьеб букӀи Аллагьас ракьалда лъураб нух къиямасеб къо щвезегӀан, гьеб букӀи гьезул даража тӀадегӀанлъиялъе жиб бугебги. Ва кӀиабилеб нилъеца бицулаго тун букӀаралдасан ккола, нилъее гьелдасан бихьизабулеб букӀи, ай гьелъ нилъеда бихьизабулеб букӀи исламалъул тарихалда авалалда букӀараб вацлъи. Гьеб вацлъи жиб букӀичӀеблъи кӀудулъи гьуркьуб бугеблъун, я гӀарац гьуркьуб ккараблъун, яги гӀарцуе гӀоло, яги цогидаб дунявияб цӀаралъе гӀоло бугеб кӀудулъи гӀемерисеб нилъер заманаялъ, гьелдаса рохьвадулеб кинабниги амру-иш Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамални хутӀизегӀан. ХӀакъикъаталда гьеб букӀи Аллагьасе гӀоло бугеб, Аллагьасул диналъулъ бугеб вацлъи ва жиб даимлъиги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуниялалдаса накълулъун хадубги. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс тӀухьдузда хъвалелдасан ккола: «Ийяка, мун цӀунейила, ва садикъал гӀафия», ай, мун сагъ-саламат вугев заманаялъ, духъ буцӀцӀимал бугев заманаялъ, мун ресалда вугев заманаялъ дуда ватулев гьудуласдасан, «фа иннагьу аъдал аъда», гьев вугила тушбабазулги тушманин абун. ХӀакъикъаталда жакъа нилъ ругев заманаялъухъ балагьанани, нилъеда нилъ ратула тушбабаз сверун ккураллъун, ай гьедагӀанги. ХӀакъикъаталда чиясе диналъул вац къварагӀула захӀмалъиялда, къварилъиялда аскӀоб. АсхӀабзабаз цоцалъ гьабураб вацлъи, мугьажируназдехун ансараз, гьеб букӀана жеги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадинаялде рещтӀизегӀан цебего жиб гьабураб. Щайин абунани, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив ккола бищун ахиралда гьижра гьабураздасан, авалалда загӀипал гӀадамаз гьижраги гьабун Маккаялдаса Мадинаялде. Ва нилъеда гьез бихьизабулеб буго хӀакъикъияб вацлъи кинаб букӀулеб абун. Мисалалъе босани, Ярмукалъул, цинги лъугьа-бахъиналъул къуялъ ругъналги щун, лъукъун аскӀор рукӀараздасан ккола ГӀикримат бин Аби Жагьл, Аби Жагьлил вас ГӀикримат, ай ислам жинца босун, исламалъул церехъабаздасан цевехъанлъун жив вукӀарав, гьединго гьесул гӀагарав Вал-ХӀарисги ва ГӀайяшги, киналго гьел ругъназул цӀун рукӀарал чи руго. Цинги ХӀарис абулес тӀалаб гьабулеб бихьула лъин. Лъин бачӀидал ГӀикриматица, ай, ХӀарисица гьеб лъинги бусун гъов витӀулев ГӀикриматихъе. ГӀикриматица гьев витӀулев вуго ГӀайяшихъе, жиндасаги захӀмалъиялда вугев гьев вугин абун, гъос кӀиабизе гъоб лъинги бусун вачӀарав чи жив витӀула ХӀарисихъе, гъов хун ватула, хадубехун ГӀикриматихъе, гъов хун ватула, хадубехун ГӀайяшихъе, гъов хун ватула. Гьеб ккула хӀакъикъаталда хвалил, цинги унтиялъулъ, ругъназда цӀун, ругъназул цӀун жал ругел заманаялъ жодоца гьабураб исар, ай цуя-цуяв кӀуду гьави. Гьеб нилъее мисаллъун бугеб жакъасеб къуялъ, жакъасеб къуялъ. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда нилъеца гьеб вацлъи хӀалтӀизабичӀебгӀан заманаялъ, бусурбабазе рикӀкӀеналъ кьезе жо жиб щибго гьечӀеблъи, хӀакъикъаталда нилъер рикӀкӀен миллиардалде бахараб букӀигун цадахъ. Ва гьанисан нижее абизе букӀаралдасан ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияса кинаб жинца гьабураб, цинги ислам бусарал асхӀабзабаздехун ва гьединанго ислам бусичӀел гьезул умумуздехунги. ГӀемер нилъер заманаялъ нилъеда бихьула гьеб гӀаксалда нилъеца хӀалтӀизабулеб. Цо къуялъ аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда рагӀула цуяв хварав Аби Жагьл жинца какулев. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас щибилан абурав гъов сахӀабиясда: «Гьев жиндирги кӀудияв тушман вукӀана, дуца гьев какейин», аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абичӀо. Аварагас абуна саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Гьеб дуца гьабулеб жо бугила хварасдеги щулареб, чӀагоясе, нахъ вугесе жинца заралги гьабулеб жо». КагӀан кин букӀаниги, эмен какулеб махалъ гъов сахӀабиясулги ракӀ лъикӀаб букӀинищ? БукӀуларевлъидал. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, цоясул вас лъикӀав вугунани, витӀун хьвадулевги вугунани, хварав досул эмен нилъеца какун абун гьелъ кьезе жо щибго гьечӀеблъи, гӀаксалда гъов васасул ракӀ нилъеца лъукъи гуруг. ГӀемераб жо бу жакъа нилъеца лъангутӀиялъ хӀалтӀизабулеб, гьелъ нилъеда гьоркьоб тушманлъиги цӀикӀкӀизабулеб ва гьединанго фитнаги цӀикӀкӀизабулеб. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияса лъангутӀи ва гӀумру лъангутӀи, гьеб бу жакъасеб къуялъ бусурбабазде ккараб балагьалдасан цо балагь. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс рахӀимагьуллагьас тӀехьалъул авалалда хъвалелдасан ккола, жиндиеги цо заманиялъ мекъиял идеологиязул гӀадамаз батӀа-батӀиял жал кьулел рукӀанила, ва гьединанго жиндие гьел рихьизарулел рукӀанила жив жиндир мангьаж нухги тун гьезул рахъалде вуссун вукӀараванани. Гьес гьезие гьабураб жавабалдасан ккола: «ТашаббагӀту», жив гӀурцӀана, ташаббагӀа гьеб ккола сигъатул мубалагъа абун гӀараб мацӀалъ хӀалтӀизабулеб сигъа, рагӀи, цо гӀурхъулъа иялъе, ташаббагӀту, жив гӀурцӀанила гӀурхъулъаун, бисиратил Мустафа саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялдалъун. Жакъасеб къуялъ нилъеда гӀумру тӀаса-масаго лъаялъ, нилъер гьабулеб динги бусурбабазул буго тӀаса-масагоясеб, хӀакъикъат жинда жаниб гъварилъуде щвечӀеблъун. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеда лъазеги бичӀчӀизе ккаралдасан. Гьелъ асхӀабзаби хӀакъикъаталда жал рукӀана мугьажируналги ансаралги, кӀиго вацасдасаги тӀулил жодода гьоркьоб рукьи цӀикӀкӀараллъун. Жал рачӀидал мискинал асхӀабзаби Мадинаялде, Маккаялдасан, кӀиявго сахӀабияв бащдаб сагӀаталъги къацандуланила кин, пихъ бусун вачӀарав ансарас гъов живго туланила дуего букьараб тӀаса бищизе, гъос цинги лъикӀаб гуреб тӀаса бищун батидал, гьаб бищейин, гьеб жинца бусилин абун кӀиясулго къец кколанил. Гьединаб букӀине ккола рукьи, хӀакъикъаталда диналъул вацлъи нилъеца гьабулеб бугунани, амма гӀемерисеб нилъер рукьи кинаб абунани гьеб ккола, уц хвани гьан, гьуку бекани цӀул абулеб рукьи, гъодинаб мангьаж нух нилъеца кквеялъ, гӀарац бугони кинабго букӀула, гӀарац гьечӀони кинабго букӀуларо абулеб идеологиялъулъ нилъ гъварилъуде лъугьиналъ, нилъ лъугьана Аллагьасул лагъзаллъун лъугьинчӀо, нилъ лъугьана дуниялалъул кӀудулъиялъул гӀарцул лагъзаллъун. Гьелъ нилъеда бихьула, гьитӀинаб хъулухъалда тӀадги дунявияб русабалъ кин халкъалъул букӀулеб дагӀба-рагӀиги къецги, амма динияб амру-ишалъе гӀоло нилъеда багъа-бачарулел жамагӀаталги рихьула руго рукӀун ругеб хӀалалъ. Гьединаб диналъул вацлъиялъул хӀакъалъулъ ал-Имаму ШафигӀияс диваналда щиб хъвалеб бугеб? Ал-Имаму ШафигӀияс гьадинал рагӀаби хъвалел руго: «ولا خير في ود امرئ متلون». Чарав цинги чиясдехун рукьи гьабиялъулъ пайда гьечӀила хисардулев. «إذ الريح مالت», цинги гьури гьетӀидал, «مالت حيث تميل», цинги «مال حيث تميل», живги гъов гьетӀулила доб гьури гьетӀараб рахъалдехун. «وما أكثر الإخوان حين تعدهم», дуца рикӀкӀулеб маха вацал дуда гӀемер ратулила, фулановги ха вугев диналъул вац, фулановги вуго диналъул вац, «ولكنهم», киниги гъол, «في النائبات قليل», захӀмалъиялда, къварилъиялда аскӀорила гьел дагьал гурони ратуларин абун. Жакъасеб къуялъ нилъ ругеб ахӀвал-хӀалалъе рекъараб мисал. Нижехъ цӀалулев цо мутагӀил вукӀана Унсукулиса, нижедасаги чанго суналъ кӀудияв, заман бачарав чи. Гьес нижее бицаралдасан ккола, 90-абилеб санабаз Дагъистаналда ахӀи-хӀур ине лъугьиндал, гъоркь букӀараб низамги биххун, цӀияб низамалъул къуватги гьечӀеб заманаялъ, букьарас букьа-букьараб гьабулеб заманаялъ, цинги гьеб заманаялъ жал кканила сугъралъе. Жодода цадахъ вукӀанила, цӀарги бицун абуна гьес, Дагъистаналъул машгьурал вализаби, шайихзабаздасан чи. Жал сугъралъ цо мегӀер бугеб бакӀалда гъорлъ чӀун рукӀанила живги, дов цӀаларав чиги, вали-шайихги, ва гьединго жинда аскӀо цере нижер районалда имамлъи гьабулел рукӀарал гӀалимзабасан гӀалимчиги. Жинца гъов лъикӀав чиясда абунила: «Нужеца изну кьунани жиндир Унсукулив 300 гӀолохъанчи вугин, гьагъаб Унсукулиб бугеб Белый дом бусизе». Ай, райкомалъул зданияха Белый дом, районе Белый дом. Белый дом щиб жо лъалеб батил нужеда гьанже. Цинги киндайин ккела, жиндир 300 гӀолохъанчиги вугин элъие. Гъос жинда абунила, жал рукӀанила балагьун чӀун, МухӀаммад Талбоев ун вукӀанила парашютги бусун кӀанцӀизейин абун, ай жиндирго гьунар бихьизабиз. Цинги гӀодор чӀун жал ругеб махалъ жинца гъосда гьедин абунила аскӀов вукӀарав гъов лъикӀав чиясда, жиндир 300 гӀолохъанчиги вугин, жинца гьа абунани къватӀир рахъизе хӀадуралила. Гъос жинда абунила, цӀакъ лъикӀаб жо буго гьанин хайиб, амма элъул ккезе бугеб жо лъалищин абун. Щибин абунила жинца. Метерисала гьужумалъ мун вахъизе вугев заманаялъ дуца дол 300-асдаго абилинха метер къватӀир рахъизе ругин абун. Дов 300-асулго 150-яв унтун ватизе вугин доб сурдуялъ. Гьужумалъги ине ккеларищинха доб Белый домги нужехъе маян бусун кьелищин доб, дура жаниги чи рукӀинарищха, цере дура жани рукӀарал. Цинги доз данде рагъ гьабиларищин нужеда? Рагъ гьабула вуги, цинги щибин ккезе бугеб, чӀвай-хъвай ккелин, биял гӀодоре тӀелин, гьебмаха щибин ккезе бугеб? Дур дов 150-ясул 70 хутӀун ватизе вугин. Гьанжецинги какил гӀушрадал какдеги ине ккеларищинха нилъ. Какдеги ун, рачӀиндал дур 70-ясул 35 хутӀун ватизе вугин. Цоги кӀиго какдаса нахъ руссулеб махалъ лъабго чи хутӀун ватизе вугин, щивиле лъалищ дуда гъол лъабавго? Мунги инха командир, командир вукӀизе ккеларищин? Гьав цеве нижер рукӀарал райони имамги вихьизавунил, гьавги мегӀер гӀадинасев чи вугин, гъосулго гьалмагъ гьавги дуда аскӀов вукӀинарищин? Дова рикӀкӀадаса балагьунги живги нужер щибдайин ккулеб бугоинаб. Гьел гьаб заман, гьага-гьагал жал гьарулел заман гьаб гуро буги. Гьаб заман буго гӀемерав гӀабдаласда тӀад, гъосдасаги кӀудияв гӀабдалас шайги кебекги гьабулеб заман. Эбел лъил гӀудуле, эбел цинги гъосул гӀудулеха. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо, гьелъ кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола нилъеца нилъеего цӀудурлъи гьабулелъун. ГӀемерисеб, гӀемерисеб, цинги чиясул гьудуллъиги вацлъиги тӀагӀула хъулухъалде щведал. Амма хъулухъалде щунин абун, гӀарац щунин абун, хисулев чи бихьинчиги кколаро. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев байтал: «Иннал кирама иза ма айсару тазаккару», хириял гӀадамазда рекӀеде щулила жал бечелъараб маха яги хӀакимлъуде рахараб махалъ, «Иннал кирама иза ма айсару тазаккару ман кана ятихим фи байтихимул хашини», жал мискинаб маха жодохъе рукъу рачӀулел рукӀарал гӀадамалин абун. Ал-Имаму ШафигӀияс цинги хъвараб ккола жиндир гьалмагъасухъе, жив Сибин абулеб бакӀалда бетӀерлъун тедал, живги тӀагӀидал гьадинал рагӀаби: «Изгьаб, мун айила, фавуддука мин фуади тӀаликъун, мун айила, дудехун бугеб рукьи жиндир рекӀелъа араб бугин», – абун. Ай, дос чарал жал гьаризе лъугьиндал, бетӀерлъун жив тарав заманаялъ абадан, абадиялъго. «Ва лайса тӀалакъа затил байни», тӀубанго лъабабго тӀамурабги гурила цӀар тӀамун бугеб. «Фаин иргӀавайта», мун гьелде вуссанани, «фаиннаха татликъатун», цо цӀар тӀамизе бугила дуда, «ва ядуму вуддука гӀала синтайни», цинги нилъер рукьи букӀизе бугила кӀиго цӀаралда, ай, цо цӀар тӀамидал чӀужуялъул кӀиго цӀар хутӀулеб киниги. «Ва ин имтанагӀта», нахъеги дуца нахъ чӀванани, добго жуялде мун вуссанани, «шафагӀтуха бимисалиха», жинцайил гьелда тӀаде цоги цӀикӀкӀизабизе бугила, «фатакун татликъайни фи хӀайдайни», хӀайизалда тӀамураб кӀиго цӀар гӀадин букӀизе бугила гьеб. Цо-цояз абула, хӀайизалда тӀамураб цӀар ккулеб рагӀуларила. ХӀайизалда тӀамураб цӀар ккула жеги квешаблъун, мунагь кӀудияблъунги. Гьелъ абуна ШафигӀияс: «Ва такуну татликъайни фи хӀайдайни, ва иза саласу ататка мини баттатан», духъе жиндасанила лъабго цӀар бачӀидал, мун гьеб дурго тӀабигӀаталдаги даимлъун, «лам тугъни гӀанка вилаяту Сибини», дуе цинги Сибини абулеб бакӀалда бетӀерлъун, главалъун вахъиялъ гӀей гьабуларила, жинца дуда гьудуллъиялъул лъабабго цӀар тӀамун хадуб. Гьелъ, хӀакъикъаталда, диналъул вацасулги диналъул вацасда тӀамулеб цо цӀар букӀула, кӀиго цӀар букӀула, лъабго цӀар букӀула, дов лъабабго тӀамураб маха тӀукӀалъ доб нахъ буссиги щакаб жо бу. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Амма гьаб заман ккола кӀванагӀан чияс къапила дагь гьабизе кколеб заман. Цо-цояз абула, хӀадис гьечӀищила: «Истаксиру минал ихван», вацал гӀемер гьарейин, «фаинна ликулли муъминин», жив-жив муъминчиясе «шафагӀатан», шафагӀат бугин абураб, жив-жив муъминчияс шафагӀат гьабулин абурабги гьечӀищин абун. Ал-Манавияс хъвадулеб буго Файзул Къадиралда гьадинал рагӀаби, гьеб ккола 400 соналъ цебе хъвараб тӀехь. 400 соналъ хадуб ишалъул бицунго пайда гьечӀо. Ал-мураду, мурад, минал ихвани, вацаздасан, гьум الأخيار, тӀаса рищарал лъикӀал гӀадамал руго. فكلما كثر إخوانكم, нужер вацал гӀемерлъанагӀан, كثرت شفعاؤكم, нужее къиямасеб къуялъ шафагӀат гьабулел чи гӀемерлъула. وذلك أرجى للفلاح, гьеб бугила хвасарлъиялъе цӀикӀкӀун хьул бугеблъун, وأقرب للصلاح, гьединго лъикӀлъиялде чи цӀикӀкӀун гӀагар гьавулевлъунги. Хадуб хъвадулеб бу жинца: وخرج بقولنا الأخيار, нилъер рагӀиялъ гъуртлъа бахъанила лъикӀал абулеб, إخوان هذا الزمان, гьаб заманаялъул вацал, гьаб заманаялъ 400 соналъ цебе абулеб рагӀи ккола нахъеги, فينبغي الإقلال منهم, кӀванагӀан гьел дагьари вугин абун, щегурелъидал фитна цӀикӀкӀулеб букӀун къуйдаса къуйде. Нилъер заманаялъ гьеб ккола жинца гӀурхъи тараблъунги, нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб. ХӀулятул Авлияалда Абу НугӀаймил Асбагьанияс хъвалеб ккола: قلما يوجد في آخر الزمان, цӀа дагьаб бугила ахир замания, درهم من الحلال, хӀалалалдасан батулеб диргьам. Гъурущ цӀикӀкӀун чи лъугьанагӀан цӀикӀкӀун шубгьаялде гьоркьове лъугьине ккола. Нуеца халабе, цӀикӀкӀун бизнес гьабулев чи какие гъов регӀуларо. Чангъос какилъ кӀарчанлъи гьабулеб, чангъос как гӀуждаса бахъулеб, чангъос как цинги ха, цинги рукну-шартӀ тӀубачӀого балеб, чангъос ришват кьезе кколеб, чангъос шишай лъезе кколеб, щибха гьабилеб, аб лъечӀого гӀоларин абун, гӀелан гури, гӀарабги гьабун чӀун вукӀарани гури, гӀарабги гьабун чӀун вукӀарани. ГӀеме-гӀемераб хӀакъа жаниб бачараб махалъ, гӀеме-гӀемераб къварагӀел гьечӀебщинаб жоялдеги гьоркьове лъугьине ккол. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Хадуги хъвадулеб ккола: أو أخ يوثق به, яги вацила жиндехун божилъи гьабизе бегьулев. Божилъи гьабизе бегьулев вацги ватуларо. Вилълъа жакъа гьасда цо унгугоясе вацин абун бице, метерисала базар цӀун батила долъул. Гьеб буго жакъа гьаб заман, кӀванагӀан нилъеца нилъеего цӀодорлъи гьабизе кколеб заман. Кинавха жакъа диналъул вац тӀаса вищилев? Гьебги суал, нагагьлъун вищулев вугунани, живго чи жиндаго чӀунги вукӀуларевлъидал, гьелъие Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хӀикамалда хъвадулеб бу, 26-абилеб хӀикамалда: لا تصحب, дуца гьалмагълъун ккугейила, من لا ينهضك حاله, жиндир хӀалалъ мун вахъизавуларев чи, ай магӀнавияб энергия дуе кьоларев чи, квешлъиялдаса мун жиндир хӀалалъ нахъ чӀваларев чи, Аллагьасукьа мун хӀинкъизавуларев чи, дуца гьудуллъун ккугейила, мун шагьватазде тӀамулев, лаззатазде тӀамулев, левый шаригӀат хӀукмаби малъун мун мекъса ккезавулев, гьединав чи дуца гьудуллъун ккугейила. ولا يدل على الله مقاله, жиндир рагӀиялъ Аллагьасде тӀуритӀелги гьабуларев чи, бицулев жо бугев чӀахӀи-чӀахӀиял оборотазул, миллиардазул, ав факъирасул кисине 100 гъурущ гурони гьечӀеб заманиялъ, тӀамула цинги дос дов живго гӀадин кӀанцӀизе, дов доба рахъалде кӀанцӀун щваниги кисай букӀиналъ, ав мискинав факъир досда хадув кӀанцӀулев вукӀарав кӀкӀалахъе ккун ватула, яги налъабазул гьиразукье ккун ватула. Гьеб буго гьаб Хасавюрталда бугебги унти, Дагъистаналдаги бугеб унти. Налъаби кида чияс гьаризе кколеб? Аллагьас кьуралде гӀей гьабичӀеб заманалъ. Аллагьас инсанасе жив-живасе ризкъи бихьизабун буго, нилъ жинда гӀей гьабун чӀанани. Ва гьелъие тӀуцебесеб хӀужжа дур щибин абунани, нилъ эбелалъул угьриса къватӀир рачӀиндал, эбелалъул каранда рахь Аллагьас кӀанцӀизабула гьагъаб лъимаде гӀараб къадар. Дагьги гъо букӀуларо цӀикӀкӀун, цинги ха, цӀикӀкӀун чвахдулебги гъо букӀуларо. Гьелъ Аллагьас дуниялалъул рукъуб жив-жив чиясе ризкъи бихьизабун буго. Американец вукӀа гъов, англичан вукӀа гъов, Россиялдаса вукӀа гъов, Бангладешалдаса вукӀа гъов, жив-живасе ризкъи бихьизабун буго, жив-живасе гӀараб, амма хъагӀи хъантӀиялъе гӀараб бихьизабун гьечӀо. Жив-живасул порция бихьизабун буго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма нилъеда лъазе ккола гӀатӀилъиялдаги, кӀудулъиялдаги, цӀарудаги цадахъ катал гӀемерал рукӀулелъ. Нуеца халабе, доб хъухъари гьабураб заманаялъ, магӀарухъ хъухъарин абула, цинги хасалихъе жал-жалаз хӀайванги хъун доб бакъвазабулеб заман. Доб хӀайван хъураб къуялъ авалалда бугебщинаб кету букӀула дубе бакӀарун. Цо катица бакь бахъархъунула, цо катица ццин бахъархъунула, цо катица цинги гъов хъулев чияс къутӀун рехараб цӀакил кесек бахъархъунула, цо катица фулана бахъархъунула, гъодинанго инсанасе цӀарги щведал, гӀарацги щведал, гӀемерал каталу жакъа гӀадамазул сураталда ругелги сверухъ ракӀарулел, чи гъоз гуккизе бегьулар. Гьезул хӀакъалъулъ абурабги ккола ал-Имаму Гъазалияс нилъеца бицараб рагӀи: «Ийяка ва садикъал гӀафия», мун цӀунейила, мун сагъа-маха вукӀулев гьудуласдаса, захӀмалъи къварилъиялда аскӀов ватуларев, «фа иннагьу аъдал аъда», гьев вугила тушбабазулги тушбанин абун. Ва гьелъул хӀакъалъулъ тӀарикъаталъул бергьарал устарзабаз хъвалел рагӀаби ккола ХӀусенил хӀакъалъулъ, радияллагьу гӀангьу, нилъее мисаллъун жиб букӀине. Букьун цадахъ нухдасан жиндий квербакъиялъе, ХӀусен, радияллагьу гӀангьу, жив улаго, цинги ГӀиракъалъул рахъалдехун, рахъун данделъаразул гӀемерал чи рукӀана, рукӀинарищха, ГӀиракъалъул рахъалда бетӀерлъунги мун вукӀизе вуго, цуясе замлъи къварагӀила, цуясе бухгалтерлъи къварагӀила, цуясе цинги ха политик вукӀизе къварагӀила, цуясе партия гӀуцӀизе къварагӀила, гӀемер чи лъугьинари цинги. Рагъизе Куфаялде ккулеб сурат батидал, киналго рахъ-рахъалде рикьа-риххун тӀагӀана, гъоркь хутӀараб агьлу байт 82 чи, элго цадахъ цевехун ХӀусенги вагъарана, 82 чиги, элги гӀисинал лъималги малъун, руччабиги малъун, киналго лъутунги ун, живго ине ккана кивехун? Куфаялдехун гъовги ине ккана, ахиралда нилъеда ккарабги бихьана. Гьанже нилъер заман кин букӀинаро? Нилъер заман буго кинавго чи гьадин хьвадулел заманха. Гъов нилъер заманиялъ иш къайго хун букӀула, гьелъ нуж къай хвараб бакӀалде гьуркьубе бетӀер бегьизейилан лъугьунге, гӀемераб бетӀер унти батула элда нахъа. Гьелъ сабру гьабизе кӀванани, цо цӀакъго цӀа дарман тӀагӀараб гуреб, мискинлъиялдаса цӀакъаб жо жакъа щибго гьечӀо. Дуниялалъул рукъги гьелъ нухда бачула, къиямасеб къуялъ хӀисаб-суалалъеги бигьа букӀула, нилъ хвараб маха нилъер наслабиги рагъулелъул нилъеца нахъе толаро, дибирзабазда цӀехе гӀемерисеб дуниялалъул агьлуялъул букӀулеб бетӀер унти, доб буцӀцӀул бетӀергьанги хун ахиралда ирс бикьизе ккараб заманалъ. Гьеб лъалел чи дибирзаби руго. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьелъ рукьи гьеб буго Аллагьас кьулеб жо, рукьи гӀарцуца абуларо, рукьи хъулухъалъги абуларо. Рукьи буго Аллагьас кьулеб жо, нилъ Аллагьасде руссун гурунани жиб щулареб. Мугьажируналги Аллагьасде руссун рукӀичӀел анани хӀакъикъияб куцалъ, ансаралги Аллагьасде руссун рукӀичӀел анани хӀакъикъияб куцалъ, Аллагьас гъозда гьоркьоб рукьи гьабизе букӀичӀо. ХӀакъикъаталда гъозие гъоб чӀубуго щварабги гьечӀо. Мугьажируназеги гъоб чӀубуго щвараб гьечӀо, ансаразеги гъоб чӀубуго щвараб гьечӀо, жиндир кӀиго чӀужуялъул цуяй цӀарги тӀамун маячейин кьезе кканани кинав диналъул вацха вукӀине ккелев? Кидавниги къайи Маккаялдаги тун, салул авлахъ къутӀун вачӀизе кканани, авги кинав бусурбанчи вукӀизе ккелев? ХӀакъикъаталда рукьи гьедин букӀулеб жо. Гьелъ Аллагьас гъозул хӀакъалъулъ абурабги ккола, Суратул Анфалалъул 63 абилеб аяталда, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Лав анфакъта ма фил арди жамигӀан», дуца ракьалда букӀанщинаб жо кьун букӀарани, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, месед, гӀарац, хъулухъ, цогидабщинаб жо, дуниялалъул рукъу бугебщинаб хириябщинаб жо, бриллиантал, ма аллафта байна къулубигьим, дуца гьезул ракӀазда гьоркьоб цолъи гьабизе букӀичӀила, валакин Аллагьа аллафа байнагьум, Аллагьас гьабунила гьезул ракӀазда гьоркьоб цолъи, Сундалъун? Али ГӀимраналъул 103-абилеб аяталъ рехсулеб бу: «فأصبحتم», нужги лъугьанила цинги, «بنعمته», Аллагьасул нигӀматалдалъун, Аллагьас халкъалде витӀарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вихьун, жодоца гьесухъе рещтӀараб рисалаталда нахърилълъи гьабун, цохӀо нилъ гӀадин кӀалалъ гӀунчӀун гуро ругел, нилъее аварагги вокьула абун, мавлид моцӀ лъугӀидал дол мавлидалги лъугӀана, дол сияралъул цинги харбалги лъугӀана, нилъер буго гъоб цинги цо сезонный жо, цогидаб маха хватитин абулеб. Гурищха? Хватитин абулеб. Рукьи бугодани, рукьи лъугӀулеб жо букӀулар. Нуеца халабе, цо чиясул, цо гӀаданалъухъ рукьи ккун бугунани, цо муцӀалъги букӀун, цоги муцӀалъ букӀулареб рукьи букӀули, рукьи рекӀелъе лъугьун хадуб гъоб букӀула даимго, хӀакъикъияб рукьи букӀиналъул гӀаламатасан гьеб ккезе ккола. Нилъеца гъуркьарал дарсазда нужее Имраул Къайсилги Лайлалги бицаралда релълъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб ккола: «مهما طاب المثمر», пихъ лъикӀаб бугеб заманаялъ, «طابت الثمرة», доб «مهما طاب المثمر», гъветӀ лъикӀаб бугеб заманаялъ, «طابت الثمرة», пихъги лъикӀаб букӀулел. АсхӀабзаби жал лъикӀал рукӀана, дозул гӀамалги лъикӀаб букӀана. Нилъ жакъасеб къуялъ лъикӀал гьечӀо, нилъер гӀамалги лъикӀаб букӀинищха? Нилъ лъикӀал рукӀине кканани, нилъеца нилъер къаркъалаялда тӀаде кӀвар кьезе ккола, напсалда тӀаде кӀвар кьезе ккола, черх куцезе ккола, цинги гьеб мехалъ лъугьула нилъер лъикӀал гӀамалал, гьечӀунани кагӀан нилъеца бицаниги нравал абун, гьел нравал нилъер лъугьуларо, щайин абунани гъутӀуда пихъ цо кӀиго-лъабго абун балеб жо гьечӀо. ГъутӀуда лъикӀаб пихъ базе ккани щиб къварагӀулеб? ЛъикӀаб гъветӀалъул мугьайги бусун чӀезе ккола. Цинги хадубехун цинги агрономас доб бацӀцӀула, хадубехун долъие гьабулеб хъулухъ букӀула, жакъа заманиялъ хӀутӀ балеб заман букӀиналъ дару речӀчӀизе ккола. Гьеб мехалъ хадуб кьула нилъее дол лъикӀаб пихъ, щибгоги нилъеца гьабичӀого, кинаб реханиги мугьалъул миллатги гьабичӀого, я гъалъие букӀине кколеб лъин кьун гъобги лъалъачӀого, рахьги бачӀого, нижее цинги салафу-салихӀуназул гӀадинасел ахлакъал къварагӀун ругин абиялъ нилъее гъол кьелищ, мили-миллионал тӀухьдул хъваниги гьел рачӀинищ, исламалъул библиотека гьадинан кьабун цӀун руго ахлакъазул тӀухьдузул, цохӀо нилъее гӀундулги бералги къварагӀун буго, напсалъул чӀулухъ жо нилъехъ букӀизеги къварагӀун буго, нилъер чӀулухъ жо напсалъухъ гьечӀого. Гьебги бигьаяб амру иш гуро бугеб, гьеб ккола гӀемераб тӀаде кӀварги, гӀемераб тӀаде нилъеца цинги балагьиги кьезе кколеб жо. Гьедин гьечӀуна нилъ нилъер мурадалде щоларел, бицулел, бицулел, бицулеллъун нилъ рукӀунго руго. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда жаниб хъвалеб ккола цоги нилъее къварараб. ХӀакъикъияб рукьи бугеб заманаялъ Аллагьасдехун, аварагасдехун, кӀиго диналъул вацасдехун, гъоб рукьуца чи киве вачулев, чи вачула Аллагьасе бокьулеб бокьизе, Аллагьасе рихулеб рихизе, аварагасе бокьулеб саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе бокьизе, аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда рихараб рихизе. Гьелъ хъвадулеб буго МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс рахӀимагьуллагьас гьадинал рагӀаби, жиндирго хӀакъалъулъ хъвалеб гьитӀинаб тӀехьалда «ГӀибаратул игӀтибар» абун. «مما صب الله في قلبي», гьаб ккола МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи рахӀимагьуллагьасул рагӀаби, Аллагьас жиндир рекӀелъе тӀураб жоялдасан бугила. «مذ ميزت», жинда лъикӀаб квешаб батӀа бахъизе лъараб къуялдаса нахъе щиб жо? «حب الإنصاف», ракӀбацӀцӀалъи. Кинавниги чиясдехун ракӀбацӀцӀалъи, ритӀухълъи, гьелъ абула бищун кӀудияб сихӀрилъи гьеб кколила честность, ракӀбацӀцӀалъи. Нилъер жакъа щиб бугеб? Честность абулеб жо кӀалалда буго, гӀамалалъулъ долъул гӀаксалдаги буго. Ва гьединанго жиндие кьураб ккула ва бугъдал жур, зулму жинда рихи. Цинги, киб жиб бугониги гъоб зулму, киб жиб бугониги гъоб зулму. Ва гьединанго киб жинда гъоб бихьаниги, киб жинда гъоб рагӀаниги, лъидасан бихьаниги, лъида ад зулму гьабулеб бихьаниги батӀалъи гьечӀого. Нилъер гӀадин гуроха. Мисалалъе босани, цо цӀар бугесдехун жуха бугунани, хвезе лъугьулев, цо мискинасдехун зулму гьабулеб бихьани, кету гӀадин чӀулев. Гьеб жо хӀакъикъаталда бихьинчилъи кколар, къартӀги гьеб кколар. Хадуги МухӀаммад ал-Къарахъияс хъвалелдасан ккола. Цинги гьелдалъун жиндир ццинги бахъуланила кидаго, ва жиндир керен къаравлъунги лъугьуланила, живги лъугьуланила жинца, жинда зулму гьабурасдехун жинца гьесие кумек гьабиз. Ва гьединанго жинца гьесдасан зулмуги нахъчӀвазе жинда хӀал кӀвараб куцалъ, валхӀамдулиллагьи, Аллагьасе рецц бугил, гӀала заликал фадли вал минна, гьеб Аллагь жиндие кьураб фадлу-минна цӀубалъухъин абун. Ва гьебго тӀехьалда хъвалеб ккола гьес, имам Шамилихъе рачӀула цо русдал жамагӀат, жодое цо шаргӀалъ бегьулареб цо ракьалъул масъала бегьизабейин абун. Имам Шамилица, къуддиса сирругьу, жиндехун ишараги гьабун абунила, жинца гьеб бегьизабунаниги гьас виччаларин жо гьелдейин абунха жиндехун. ХӀакъикъаталда кидаго дугӀа гьабизе ккола цере ругел чагӀаз: «БетӀергьан Аллагь, дуца нижее битӀанатун салихӀа, лъикӀаб битӀана кье, лъикӀал сверухъ ругел гӀадамал, дун хъущтӀулев вихьанани, дун витӀизавулев», – абун. «Дун гъафулго вихьанани, дун цинги Аллагьасдехун вуссизавулев, Аллагь рекӀеде щвезавулев», – абун. Гьеб буго хӀакъикъаталда бусурбанчиясул тӀабигӀаталдасан. Ал-Имаму ШагӀранияс Танбигьул Мухтариналда хъвалелдасан ккола, Суфьяну Саврияс абуланила, жинда цо лъикӀалдалъун амруги гьабизе кӀвечӀеб махалъ, квешалдалъун нагьюги гьабизе кӀвечӀеб замания жинца чанги би кӀвашуланин абун. Нужеца хал гьабе, жакъа бусурбабазда гьуркьуги вукӀун, щибго хӀалги хисичӀого, щибго мункаралдехун рекӀел чиясул хисиги лъугьинчӀого, дие Аллагь вукьула, дие авараг вукьулайин абулев чиясул рукьи кинаб букӀин? Гьеб рукьи хӀакъикъияб кколебила, кидавцин кколар. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги, гьединанго нилъеда лъазеги кколеб жоялдасан. Ва хадусеб нилъее гьел дарсаздасан бичӀчӀизе кколеб ккола гьижра гьабизе тӀадаб букӀи, мин дарил хӀарб ила дарил ислам, дарул хӀарбалдасан дарул ислам, исламалъул ракьалде. Цо чиясда цо бакӀалда дин гьабизе толеб гьечӀунани, досие ресги бугунани, дин гьабулеб бакӀалде ине дос добехун гьижра гьабизе кке. Нилъеда бихьула жакъасеб къуя чи Америкаялде ула гъурщие гӀоло, Франциялде ула гъурщие гӀоло, цоги-цоги бакӀазде ула гъурщие гӀоло, диналъе гӀологи Аллагь жинда тӀалъураб таклиф тӀубазе рес букӀун, гъов чияс Аллагьас тӀалъураб таклиф тӀубазе ккола, гьеб буго нилъеда бичӀчӀизе ва гьединанго лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан, нилъ ругеб бакӀалдасан. Жакъасеб къуялъ нилъ ругеб бакӀ, гьеб ккола бокьухъе нилъ дин гьабизе риччан руго. Дин гьабизе риччан руго. Цо-цояз дие аб-доб бицизе бегьила, гьадин, додин, гъодин абун. Гьес гьеб бицула гӀемерисеб молодояс, дуниял бихьичӀеб. Гьанжего гьанже гӀанкӀуда ханидаса къватӀиб бачӀараб доб, гӀанкӀуда гӀинчӀица абун бугел вахӀинаб дуниял букӀун бугеб кӀудияб жуйин абун. Ще гурелъидал гъосда гьанже заман гурого цебе заман бихьун гьечӀеблъидал. Цебе заманаялъ нилъеда лъала дин гьукъараб заманаялъ кинаб захӀмалъи букӀар. 86-абилеб сони жал Хасавюрталда рукӀараб заман, нефтекачкаялъул рахъалда. ТӀаде участковый милиция кӀанцӀун лъутизе ккараб заман хьиталги гьечӀого. 86-абилеб сон. Гьеб мехалъги лъутараб аскӀов бугеб минаялде жанире. Цинги къватӀир рахъизе риччалареб заман подвалахъ яги букьалда аскӀов бугеб цо рукъу жаниб. Жакъасеб къуялъ букьухъе машгитал руго рай-какал. Щиб нилъ Дагъистаналъул агьлу гӀемерал суждаби гьабиялъ нудуц щукӀунищ ругел машгиталде рачӀун? ГьечӀеблъидал, чан чи нилъер вачӀулев какде, цохӀо рузман къоялъ фарзин абун тӀалъун букӀи гурунани, гьелъие гӀолуйилан гурунани, цогидал жамагӀатазде нилъер рукӀулел чагӀазул халабе. ХӀакъикъаталда нилъехъ балагьун, цӀидасан Аллагьас нилъехъа нахъе гьабусаниги нилъеца гӀайиб гьабизе бакӀ гьечӀо. Цинги жакъа нилъее кьуралъе шукруги гьабичӀого, валлагь гуроха, дие цоги къварагӀун бугойилан абизе лъугьиялъул мисал ккола, эбелалъ бахъун цебе лъураб квенги кунчӀого, дие цоги-цоги батӀа-батӀияб тукадаса къварагӀун бугин абун гаргадулеб гӀамал мекъаб лъимадул мисал. Цин цебе лъураб кьер-кьераб тӀагӀам буго, тӀукӀалъ жибгӀан лъикӀаб букӀизе гьечӀеб, гьеб кунилан абиларищ гъолда, цин цогидалде квералитӀизегӀан. Бугищ нилъеца пайда бусулеб? ГьечӀеблъидал, нижеца цебеги абуна, гъуркьараб дарсидаги абуна. Гьаб Хасавюрталда жани цо час суфиял, цо час салафиял ратани, салафиял рачӀани суфиязе бакӀ гӀоларо машгитазда жаниб, суфиял рачӀани салафиязе бакӀ гӀоларо машгиталда жаниб. Цонигиял рачӀуларелъидал. РачӀулел цого чиха гӀемерисел гури ругел. Амма нилъеда хӀайван базар бусун ине батула. Амма нилъеда цогидал базарал русун ине ратула. Цинги гъол, цинги зелёныйищ гъоб, восточныйищ гъол базаразул бициго бициларин. Радал хъахӀлъиялго рукӀина гъура бакӀал ккун. Ниж щвараб бакӀ гьеб гуро бугев ха жанире. Цо рикӀкӀадаса бихьун гург. Амма базаразул тӀабигӀат гьеб бу, радал хъахӀлъиялда рахъунги ина места кквезе. Улагури. Места кквезе. Нужер жеги машгиталде места кквезе вачӀун ватарав чи вихьани? ГьечӀевлъидал. Гьелъ нилъее къварагӀун гьанисан гаргадизе, гьанисан гаргадичӀого, гьанисан рачӀа нилъ гаргадизе, гьанисан рекӀедасан гаргада нилъ хӀакъикъаталде щула, гьанисан гаргада нилъ нифакъалде щула. Нифакъалдеха. Бугелъидал. Цинги, вилълъа метерисала цо концерт бачӀизе бугила абе, цо эстрадаги, цо иностранный щибилего, цӀар щиб гъола, букьараб цӀай теха, гьуйду-гьуйду тегъола. Кьабун цӀумукӀин яс гьалвас гьалгурищха, ахӀделе, чӀичӀидиле. Бусурбабазул наслаби. Зудусан рачӀара гъол гьечӀо, паспорталда фамилия, отчествоги гъозул батӀаяб гьечӀо, Магомедова, Магомедов, Ахмедов, Ахмедова, Сулейманов, Сулейманова, нилъер наслабиха, гурищ вугев? Гьелъ нилъее кьуралъе шукру гьабизе ккола, гьабичӀунани нилъ гъоб Аллагьас нахъе бусун гъобги тула. Киназго цӀехол гьадаб Сириялда гӀалимзаби рукӀана, дуба додинаб ситуация щиб бугеб, гьаб доб, фулано нужер учитель МухӀаммад СагӀрамалдан бутӀиги вукӀан, гьеце цогидаб доб додин ккараб. Додинха дарс цӀалулев довги вукӀуланха, цо машгиталде ракӀарал цого жамагӀатги хутӀанщинал жамагӀат къасин мегӀрал адиги рахун, хъизамалгун цадахъ калиян гӀарабаз аргила абулев доб бухӀулайги рукӀулан, махӀ цизамун къасин мегӀерги. Цинги щиб, цинги дураде бадуралъул къоялъ гӀади малаикзабазул буялищ рещтӀила? Уйла, щал дураде рещтӀила? Кинабго ккола нилъер гӀамалалъ нилъеда тӀаде цӀалеб жо. Амма нилъ балагьула сабабазухъ, бихьулищха Америка бугеб хӀалихьатаб хӀукумат? Ле, гьадаб жо гьечӀо хъума кинаб жо. Америка гуро Аллагь вугевха. ГӀалимул ашя, кинабниги жо лъалев, Халикъ БетӀергьанасул бу низам. Нилъ балагьулел руго асбабазухъ, мусаббибул асбабасухъ балагьизе кколеб мах. Нилъер мисалги бу кина мисал? Цо гӀиял къавуда аде улел чагӀазул мисал. ГӀиял къавуда аде. Доб гӀиял къавул гьваби рукӀинарищха, иги чӀахӀе-чӀахӀеб, къайи кӀудияб бугоан. Цинги нилъ улеб доб къавул гьвабигун рагъизе, тӀилал русун, ганчӀал речӀчӀун, ахӀи-хӀурабун, нилъедаги гӀакълуялъул БетӀергьанас абун кӀунги хӀалалъ. Мун гьезукьаги бергьуларо. Гьел руго лъихьихьарал гьваби, кьун-кьун, цинги гьанги. Мун гьездасаги бергьуларо, гьез мун тӀветӀвезеги тӀветӀула. Дуе лъикӀаб гьечӀищ дуца дов къавул БетӀергьанасде ахӀи базе: «Ле ГӀумар, ле ГӀали, ле АхӀмад, ле МухӀаммад», гьал жалазда цо гьаракь гьабе чӀезе. Дов къавул БетӀергьанас гьаракь гьабурабго атасиланищ дов абулеб, щиб абулебила, запӀа мусун долги чӀеларищха? ЧӀулелъидал. Нилъедаги абулеб буго гьединанго, дураги гӀалимзабаз гьедин абулеб букӀана: «ИржигӀу илаллагьи», нуж Аллагьасде русса. توبوا إلى الله, нуца тавбу гьабе. ГӀенеккичӀеб мехалъ лъугьул гӀадат бух. Гьеб бакӀалда бичӀчӀулари жо бугеб бакӀалда жаниб. Расги гьунди жаниб бичӀчӀи жо гьечӀо, гӀадамазе букьун букӀунани. Амма батӀа-батӀиял рукӀула Аллагьас тӀаде тӀамулел жал. ГӀемерал батӀа-батӀиял. Намрузида тӀаде къара тӀамуна, цинги ФиргӀавнида тӀаде къункъ, цинги къуркъбузда гӀунтӀун тӀамичӀеб жо гьечӀо. Нилъедаги гӀемераб жо нилъедаги тӀамулев, тӀамуниги нилъееги руссизе къасго гьечӀоха нилъерги. Аллагь жеги кӀудияб тӀаде тӀамугеги нилъеда, нилъер гӀамалазухъ балагьун, гьеб нилъ кидаго шукру-рецц гьабулел рукӀизе кколеб жо, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубехун нилъеда лъазе кколеб ккола цоги, нилъеда гьижраялдасан бичӀчӀизе кколеб, цинги хӀукмуялдасан тӀоцебесеб гьижра гьабизе тӀалъи, дин гьабизе толеб гьечӀунани ресги букӀун, дин гьабизе толеб бакӀалде, кӀиабилебги, وجوب نصرة المسلمين, бусурбабазе цинги кумек гьабизе тӀадаб букӀи цуял цуяз. Цуял цуязха. Гьанисанги суал бачӀул, вахӀха, цинги гьадаб Сириялъе кумек гьабизе, и цинги мекъса ккун гьечӀо гуриха, вахӀ кумек гьабизе ккеларищха? Загьиралда гъодин бичӀчӀиларищха? Гурищха, кумек гьабизе? Ансараз мугьажируназеги абуна, гьанже нилъецаги гьабизе ккеларищха? Суалха, бачӀулари суал. Нилъеца нужее гьеб бицила гӀатӀид гьабун. Нилъеда лъазе ккола тӀуцебесеб иргаялда, тӀуцебесеб иргаялда лъазе ккола нилъеда питна щиб жо. Питна щиб жо? Фитнаялъе кумек гьаби букӀулар. Фитна ккола сун ккезабизе. Гурищха? Фитнаялъе кумек гьаби ккола цӀа рекӀизе дуца кумек гьаби. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда гӀунги вукӀалъ бицун буго ахирзаманиялъ рукӀизе ругел жал. Гьелъ неца кидаго абулеб жо буго, СахӀихӀул Бухари перевод гьабураб цӀализе неца изну кьоларуша, къвалакьун давги, аварагас абуна, аварагас абуна абун, асул ижтигьадалъ имам вахъичӀого вукӀизе. Амма Китабул фитан цӀализе ихтияр кьола. Фитнабазул раздел. Оба жаниб буго хӀадис, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бицулеб бугеб, ахирзамания жиндир умматалда гьуркьу биял гӀудуре тӀе букӀина, гьеб заманиялъ нужер чуда рекӀарав чудаса гӀудуве рещтӀа, лъелгуйла гӀудув чӀа, хъатиниб хвалчен бугес рекӀараб ганчӀида кьабун, балал гьелъул хвезаре абун. Жиги-жуги буго ахирзамания чиясе лъикӀаб бугила мугӀрул щубазда гӀиги гьабун вукӀи, фитнаялдаса лъутун, فرارا بدينه. Цоги хӀадисазда буго, ахирзаманиялъ хабада цевесан улесда ккелила жив гъува хабалъулъ вугев анищин, хубалда жанив вугев къватӀивги вугев анищинан. ГӀемерал руго фитнаялъул хӀакъалъулъ рачӀарал. Нилъеда лъазе ккола тӀуцебесеб эргаялда букьараб жуялъул аслу лъицаго багъаризабулеб бугеб. Гьел жакъа къуялъ ругел фитнаби гьел цӀиял жал гьечӀо. Гьел руго церегоясел приёмал, кидаго бусурбабазе гьабулеб бугеб цого приём, жакъаги бусурбабазе гӀакълу щунгутӀиялъ гъобго приёмалъ гъуркьеги кколел ругел. Гъобго приёмалъха. Мисалалъе бусани, Ал-АгӀмидату СабгӀа абулеб тӀехь ккола. Гьев ккола Томас Эдвард Лоренс абулев чияс хъвараб жо. Гьев вуго Англиялъ Ближний Востокалда жанив гьавурав чи. ЛъикӀ гӀараб мацӀги жинда лъалеб букӀарав, цинги гӀарабияв гӀадин жив гӀарабияв абун жанив гьавурав. Амма жив гӀарабияв вукӀичӀев, жив вукӀарав жиндир хасса миссия тӀубазабизе гьеб бакӀалде витӀарав чи. Щиб гьес абураб? Гьес жиндир иш рагӀалде щвеялъе хӀалтӀизабураб ккола лъабго жо. Лъабго жо. ТӀуцебесеб бусурбаби рикьиялъе, шартӀ букӀана бусурбаби рикьизари. Разделяй, властвуй абухъе. Къадияния, къадияният абулеб дин бахъизабун, АхӀмад Къадияни абулев чиги авараглъун гьавун, гъосул руччаби, аварагасул руччабиланги абун, гьеб гьабуна Гьиндалда. Гьеб гьабуна Гьиндалда. Щайин абунани, Индияги Англиялда гъуркь букӀаралъидал чанго санабаз жодода кӀвезе букӀизе гъозул шавкат, къуват хвезабиз. КӀиабилебги жиб гьабураб буго аль-Бабият валь-Багьаият абун фиркъа гьабураб гъодинабго къусараб Египеталдаги гьединго бакъбаккул Азиялдаги. Гьединанго Арабский полуостровалда жанибги гьабураб буго аль-Вагьабият абулеб фиркъа, гьезда жанибги гьабураб буго Арабский полуостровалда жаниб. Гьеб букӀана опухоль гӀадинасеб жо гӀарабазда жаниб, хадубехун гӀарабазда жаниб цоги хӀукумат гӀарабал гуреб гӀуцӀизегӀан цебе къачӀалеб подготовка букӀанеб. Подготовка. Гьединаб подготовкаялда гьабуна цинги дуба жаниб гӀараб гуреб хӀукумат ва гьелдаса хадуб байбихьана фитна, къуйдаса къуйде, къуйдаса къуйде цӀикӀкӀун гуреб, жиб дагьлъулареб, жиб дагьлъулареб. ГӀусманиюназул халифатги биххизабуна, гӀусманиюназул халифат. ГӀусманиюназул халифат биххизабизе гьелъие асбабалги хӀалтӀизаруна. Маккаялда вукӀарав гӀусманиюназул рахъалдасан вукӀаравсул вас, лъикӀаб наслуялъул вугониги, Англиялде, Лондоналде цӀализе вачаравги гьавун, досие жодорго идеологияги кьун, дов витӀана Маккаялдехун гӀусманиюназда данде вахъизе, дос дуба цинги объявить гьабуна гӀарабазул халифат гьанибехун гӀусманиюназул, цоцалъ рагъизе тӀамуна, рикьизаруна, биххизабуна. Гьедин рагъизарула. Нуж рагъуге. БичӀчӀулев гури? Рекъун рукӀа, рагъуге. Хасго Дагъистан 45 нация бугеб бакӀ, гьаниб рагъ анани, гьаниб лъил эбел, лъил эмен лъаларо. Лъазе рес бугеби? Лъаларо. Жакъа лъизан Аллагьас гьаб цӀунана, жакъаласа хадубги Аллагьас гьаб цӀунаги лъикӀаб куцалъ. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. 1991-абилеб соналъ Совет национальности Америкаялъул гьезул данделъиялъ гьабураб хӀукмуялдасан ккола щиб гьабилеб бусурбабазе тӀуцебесеб. Аввалугьа таалибул муслимин, бусурбаби цуял цуязда данде тӀами. Я Америкаялъе, я Англиялъе, я суфиял гуро къварагӀун вугел, я салафиял гуро къварагӀун вугел, я вагьабиял гуро къварагӀун вугел. Гъозе къварагӀун буго нилъги цоцалъ рагъизарун жодорго мурад. Гьеб буго къварагӀараб жо. Гьеб таалиб цоцаде тӀамизе. КӀиабилеб хилафиял масъалаби рагъаризаризе, ижтигьадиял масъалаби. Нуца халабе квер кин лъелеб? Кинахун квер лъунаниги как холеб жо гьеб гуроги. Фаризаяб алхӀамалъул миллат гьабуларо, квералъулги килщилги букӀула главный роль. Гьадин лъуни как бегьула. Гьадин лъезе бихьизавматан, гьадин лъуни как холеб жо гуроги. Гьадинан лъуниги как холеб жо гуроги, амма алхӀам битӀун цӀаличӀони как хула. Гьелъ байбихьана ижтигьадиял масъалабазулъ цоцаде данде тӀамизе. Ижтигьадиял масъалабазул щай фитналъидал мурад бугеб? Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, гъодинанго нилъеда гьуркьур гьарун гӀадамал, исламалдехун ракӀ унтарал гьарун, амма жанисан нилъ туризаризе ругел. Гьеб ккана КӀикӀуни жаниб. Кин? 17-абилел санабаз КӀикӀуни жанив вачӀана цуяв хъахӀа мегежалъул, чалмаги къан, цо вали-шайих гӀадинан, чӀехӀияз бицулеб. Цинги, нижехъа чангиял Турциялде арал ругелъидал, Турциялде аралха. Дов чияс абула, цо русул цӀар букьулев чиясухъе гьубуллъухъги рещтӀун, метерисала гӀусманиюназ гьужум гьабизе бугила нилъее кумекалъе, ай, меньшевиказе, большевиказда данде, нилъее къварагӀун бугила гьаб русулъ, гьаб районалда бищунго халкъ гӀенеккул гӀадамал дол тӀаде рахъизаризенаб. Ав факъирасги хъахӀа мегежги чалмаги бугев чиясда бицине ккеларищха, русулъ вугевщинав чи кьурав списокале, нахъасеб къоялъ руизегӀан кӀикӀис солдат ватарав ярагъги ккун, лъун арал ралагьизарун киналго Казахстанале. Лъун арал ралагьизарун Казахстанале. Гьелъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, нилъеда гьуркьурги гьарун гӀадамал щиб гьабизе, цинги хутӀаралгини цоцаде дандейин. Гьел фитна къвараларо. Машгиталго бокьанагӀан гьуду ччукӀизегӀан как бай. Мадрасабиго рарал гъува жанивго-жанивго чӀун вукӀа. ГӀадан чияс нуж гьукъули? Кидавцин гьукъулар. 16 сумуни Сириялдаса нахъ руссаралдаса нижеда цониги чияс чӀайинги абичӀо. Жиндирго нухдаса машинги вачунулев чи вугони, цо цӀакъго-цӀакъ цо магӀна гӀин гьечӀев гаишникас гурони гъов чӀезавуларо. Гьавилищха? Кинабго по правиле бугелъидал. ЧӀезавуниги, вот правайилан бихьизабе, вот техпаспортина бихьизабе, вот документилан бихьизабе. ЛъугӀана гури. Ва лъабиж бугеб унди? Кидавцин гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма кӀванагӀан руго хӀакъикъаталда нилъ рикьизаризеги, нилъ питнаялде ккезаризеги къварагӀарал чи. Нилъеда бихьана гъуркьараб низамги биххун хадуб низам бачӀиялъул авалалда кин гӀишкъу букӀарал магӀарулал батӀаяхъ гьариз, лъарагӀал батӀаяхъ гьариз, даргиял батӀаяхъ гьаризе. Нуца халабе, 73 суналъ белъараб багӀал-гьалил чурпа. БагӀаргьулуги гъуба жани бих-биххун умуги кин гъов жив-жив батӀа-батӀаяхъ гьабизе кӀули-кӀуливиле? Кин гъов гьабилеб? ЛъарагӀас магӀарула ячуниге, магӀарулас лъарагӀа ячуниге, гьеб мехалъ цинги гъозие жал-жалазе гьуркьу ругел митисазеги, аттен хӀукуматал гьариз ккелахъ. Гьеб жо гьабизе кӀули гьеб жо? КӀоларелъидал, щех гъоб тӀаде бахъараб. Щегурелъидал хасса гӀадамазул мурад букӀана гъодин рикьизаризе, ну Аллагьас гъоб битлъине течӀо, хадубехунги Аллагьас нилъ цолъун гуруго рикьизаругеги. Гьеб буго нижеца гьарулеб жо, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цинги цолъун нилъеца берцинго исламалъул сурат бихьизабиз, исламалъе жакъа къварагӀун гьечӀо рекламаби, гьеб буго Аллагьасул амру иш, исламалъе къварагӀун буго берцинго ислам халкъалда бихьизабулел гӀадам. Хьул буго Аллагьас нилъееги гьелъие гьунар кьелин абун, цинги нилъ рукӀине мисалияллъун цугидазе, нилъ сабаблъун исламалдаса лъутулеллъун цугидал гьечӀого. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.